No mas zoo kawg kawg. Muaj ib yam nkiag ntim huv. Muaj ib yam nkiag qhov zeb. Ua ntxhais cuag lab laug npais. No mas tais tib qhov zeb. Nws poob tais tib qhov zeb no lawm. Cas loj no txawj tau sau ne cas. Nkag ntau lawm, tawm lawm koj yawm. Tsis maiv tawm nyob los. Qhov tsua ntuj lawm. Yog dua twg ne? No, ib leeg tso ib leeg ntag na. Lub no lub zoo kawg dua las qhov zeb. Ua li pab zoo nkauj nyob ntag na. Qhov zeb tsawv kawg li os.